Iyo ko cucu Adam nan kurang suok sampai kubua, Pak. Eh, agak payah jo manjawab, eh, mah. Kalau indak tu batal Al-Quran tu. Tu itu sajo jawabnyo nah. Kalau indak cucu Adam, wah, batal Al-Quran. Iyolah. Iyo, iyolah, keturunan. Iyo ko dari sini mah, nah, saurang Sumatera Barat ko. Kalau nyambo iyo, ndak ado nan lain. Ndak ado tu, itulah. Bak kecek si Imam tadi, itulah bak lapangan ambo tu mah. Ndak ado nan lain. Ha. Ha. Ya, mukasuiknyo kan itu tu. Ha. Kalau nan didanguang-danguang di niniak mamak, eh. Waktu pidato alam. Iyo, tu. Awak keturunan Maharajo Dirajo. Iya. Iyo, gitu. Keturunan tu jan dianggap inyo surang sajo, tantu ndak bakawan doh nyo kamari tu. Iya. Kalau bahaso lainnyo mungkin inyo nan tuo rombongan kan bitu. Ado cati bilang pandai. Iya. Inyo kapalo galeh inyo. Samo jo parpatiah nan sabatang kini tu. Tanyo, oh, tadi. Ya. Ah, tungkek sabuah karih sabilah. Sabanta, sabanta. Di Sudan tungkek sabilah ko lo. Eh, karih sabilah, tungkek sabuah. Di dalam pakaian niniak mamak itu ado kaduo-duonyo tasabuik. Tapacik tungkek di tangan, ujuang tanduak kapalo perak, panahan pusako nak jarabah, panueh sangsako nak jan condong. Tagak baapuang jo aturan, baukua jangko jo jangkau, sumpik tatagak jo isinyo, adaik tatagak jo limbago. Adaik nan batalago buek, cupak nan tarang samato, taga dek sipek nan badiri. Tu dalam pidato tungkek. Artinyo apo nan tungkek sabuah ko? Apokoh masih ado niniak mamak di dalam nagari kini, baiak di nagari urang, nan lai tatupang dinyo sagalo macam ko? Lai tatueh dinyo nan lamah ko? Baiak lamah jo pikiran, baiak lamah jo sagalo macam. Lai ado? Kalau indak, tapaso tambah ilimu niniak mamak saketek lai. Tu bitu jadinyo. Lai tatupang nak kamanakan di awak. Lai tatueh nak kamanakan di awak. Kalau indak, salah tu. Perilaku kini ko nan salah, atau ketidaktahuannyo jo persoalan langgam adaik. Kalau karih sabilah, nan karih ko kan pisau ko nak. Nyo bamato duo mah. Nah, liuruihnyo manahan tiliak, tasisik karih di pinggang, sisiknyo tanaman tabu, lataknyo condong ka kida, dikesuang mangko dicabuik. Sagagang ulu jo gambonyo, bungkuak nan tagah tigo patah, luruihnyo manahan tiliak, bantuak dimakan siku-siku. Guyahnyo bapantang tangga, kokohnyo murah dicabuik. Artinyo apo? Karih nan sabilah ko, ijan nan sanjato tajam ko dek niniak mamak, mantang-mantang mamato duo, jan kumari dirimbekan sen. Jan kumari dipauakan, jan kumari disaikan. Artinyo, nan niniak mamak ko jan sumarang sen malakek pisau ko. Dalam tanda petik seluruh posisi kehidupannyo. Apo pun nan ado di awak, cadiak jan mambuang lamak, gapuak jan manjua kawan, kan bitu tu. Ndak buliah dek niniak mamak doh, mangko karih sabilah tu nyo paliaro. Dek karano indak ka sumarang nyo pauan, sipek kapanguluan tu harus dijago sacaro baik. Jan kamari diroyokan sajo, jan kamari dilayakan sajo, jan kamari. Ha. Mangko ado pitua minggu lalu awak baco, kabau pai kubangan tingga. Nan niniak mamak tu jan sarupo kabau pai kubangan tingga tu. Satalah nyo bakubang, a nan disingguangnyo luluak sasadonyo. Ha, jan bantuak itu niniak mamak andaknyo. Ha, tu nan maknanyo babarapo hal dari karih nan sabilah tu. Katajamannyo tu jan marusak urang. Ha? Sababnyo balain tu jo buku kalau amak taruihan. Si imamnyo dari buku namonyo. Panahan pusako nak jarabah, panueh sangsako nak jan condong. Ado duo kaduo-duonyo sinan. Sako jo pusako. Nyo urang kini. Kalau di amak asa ado kato sako, pasti sangsako padanannyo. Ndak pusako doh. Ciek lo kaji bilo-bilo kamari lah tu. Bilo baulang sakali lai. Sabab baa? Lalu urang di jalan tu, "Ndeh, tu sia nan salakian tu, Ngku?" "Tu anak urang basako jo mah." mamaknyo caliak tu doh. Kalau ado kato anak urang basako tu, anak ayahnyo caliak tu mah. Kini sako tu manuruik mamak kini, pusako tinggi namonyo. Tu dari buku, tamasuak Nafis tu. Samantaro Hamka, Hatta se mangecek, Sang Saka Merah Putih diilhami oleh bahaso Minang dari kato Sang Sako. Ndak ado nan paliang tinggi itu pusako di Indonesia tu. Sang Saka Merah Putih namonyo. Di awak Sang Sako tu gala kahormatan kini tu. Kalau dari buku. Lah salah lah baliak. Ya, kalau dari buku, barani awak manyalahan. Buku Nafis tu salah inyo. Masa sejarah Minangkabau, ado kabau gadang jo kabau ketek, sekian abaik ko baru ah. Bara ka jauah salah tu. Sadang urang Balando se, William Marsden mangecekan, kalau bicaro buku, nagari nan paliang tuo tu di Asia ko Minangkabau. Tahun 1700 nyo kamari, 4 tahun siko, 1774 nyo pai. Itu nan paliang tuo nagari je. Jangan-jangan Atlantik yang hilang, antah apo bahasonyo, lupo lo mak. Ah, ya. Mati lah jambak lah mati. Ah. Jadi, di kami ado kato, muko basiru, ombak di lauik. Kami ko lah tagonak-gonak ka tantu. Jadi, kami lah di Ujuang Muaro ko, aia karuah ombak gadang. Jadi, bak jaleh manyelusuri sampai ka ulu, iyo amat tarang bana kami, supayo jan kami jatuah-jatuah sambia bajalan, untuak mancari aia nan tanang, jo aia nan barasiah. Iyo amat uraikan bana caro pamakaian adaik di aia nan barasiah di nan ulu bana. Jadi, kalau lah barasiah ulu, kami samo mandanga, dapek dek kami. Tapi, kalau dibawo marambang jo, kalau tambah kacau kami nan kosong. Jadi, kami minta, kadang-kadang sabananyo tu juo mati, ya. Agak malakik, oh, kira-kira kuciang kami nyo, niniak mamak kami, ya. Tapi, dalam karapatan ko paralu kami minta bari-bari, mati. Oh. Nan sabananyo, ambo lah janji jo si Rinto, panjaweknyo akan kamari sakali lai. Tapi bilo arinyo, antah tahun baru, antah baa. Dek karano ari lah pukua 1. Kalau persoalan itu, sabananyo nan awak tarangan tadi, tu lah inyo sadonyo tu. Materinyo lah inyo sadonyo. Cuma awak manarangannyo, ado contoh-contoh nan awak lakukan. Salah satu contoh di antaronyo, barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Dek Eli Kasim, nyo tambah, basakik-sakik dahulu, basanang-sanang kamudian. Ah, tu ah. Lah pantun Malayu sakali. Nan ado pituah Minang tu duo barihnyo. Barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Baa mangko barakik ka ulu? Tadi lah awak urai sinek. Karano di ulu aia nan janiah. Di ulu aia nan janiah ko, andaknyo tuntutan naluri Minangkabau nan ado di diri awak pribadi ko, saluruahnyo mancari aia nan janiah pola kahidupan awak andaknyo. Pola ilimu nan dituntuik aia nan janiah sataruih andaknyo. Jan ilimu nan karuah. Kalau ilimu nan putiah, jan ilimu itam. Jan nan urang bali ka Tuban Bari, jan ka si nan diam di Bana Guntuang, si Mambang Kuniang, si Mambang Ijau ko nan diimbau. Nah, tu ah. Paliang randah, kalau itu tu uli bali ka Tuban Darah, aku tahu asal mula engkau jadi, bamacam-macam kapandaian urang, amak cari lo itu dulu tu. Ndak itu kajinyo doh. Ndak ado sangkuik jo agamo dia. Iya. Bukan ndak buliah, nyo tahunyo nan rancak, kan ado nan buruak. Jadi, tuntutan naluri Minangkabau nan barasiah sasadonyo. Kalau tatumbuak rakik ko di batu, dek ndak namuah mamudiak-i batang aia, lai baranang ka tapi. Nan baranang ka tapi ko kan mamutuih aruih. Jan namuah dibawo aruih. Namuah ndak awak dibawo arus kini ko? Ndak. Kalau indak, iyo iduikan Minangkabau. Jo iman di dalam diri awak, kaduo-duonyo tu. Kalau mati nyo tantu baa nyo aruih iman nan kuaik. Iman globalisasi ko tu bahagian dari kepercayaan urang kini ko. Kan iman jo namonyo tu. Jan namuah awak di bawah itu. Tagakan diri awak sinan. Kalau awak lah kusuak di sinan, weh, manih adaik ko. Kalau di amak, baraja adaik ko dulu samo jo bareh. Bilo amak sabuik, minggu nan lampau. Ndak ado bareh ka di Tanah Patang, bacari dek urang gaek awak. Takah itu nah paralu bareh dek induak awak tu. Ado awak takah itu lah. Andaknyo. Baraja adaik tu diibaratkan kebutuhan primer kalau bahaso kininyo. Kalau lai buliah lo bahaso itu dipakai. Kebutuhan wajib itu. Kalau awak jalan pado porsi awak masiang-masiang, cadiaklah duduak di tampeknyo, manti pandito lah saalam, pangulu alah saadaik, dubalang alah, ulama alah sakitab, dubalang alah sapadan, alah saciok bak anak ayam, alah saranciang nan bak basi, weh, alah, eh. Manih nagari. Manih. Nan baso-basi karah muluik, muluik manih tali pikatan pahubuang silaturahim tu di sinan biak lalunyo. Awak tahu jo iriang jo gendeang. Makna dari cadiak tahu pandai tu kan nan tahu di sakah jo kaik. Tahu di korong jo ka kampuang, tahu di anak kamanakan, tahu di bayang kato sampai, tahu di duri ka mancucuak, tahu di rantiang ka manyangkuik, dah itu. Tu kan iriang gendeang tu sadonyo tu nyo. Indak do pandai-pandai sajo, pandai maatak maetokan, pandai maagak maagiahan, pandai mauleh rumin putuih, mauji samuik dalam batu. Kalau lah pandai mauji samuik dalam batu, nyo tu lah nampak nan di baliak gunuang tu mah. Lah kato bakieh tu. Di sinan lataknyo tingkat kearifan seorang pangulu tu. Ha, baliak ka pidato adaik tadi. Kalau manuruik adaik sabatang panjang, ado juo niniak mamak pangulu pucuak di ateh rumah ko, nan banamo pangulu, awak ka makan ko. Kalau nasi mintak dimakan jo lai, lalu bapidato lai namonyo, tu salah awak dakek niniak mamak tu. Niniak mamak tu tahu dibayang kato sampai, alun takilek lah takalam, bulan disangkok 30, alun diliek lah tapaham, lah tantu tampek bakeh tumbuah. Bamain bayang di adok niniak mamak tu. Ndak buliah nasi mintak dimakan, aia mintak diminum, ndak ado carito lain. Tu awak samo gadang tu mah. Ndak ado pangulu di rumah tu buliah tu. Takah tu pidato andaknyo, kan baliak ka pidato adaik. Takah tu malatakan sasuatu pado tampeknyo. Hah? Ah, barati niniak mamak ndak tahu dibayang kato sampai lai. Iyolah kurang kaji niniak mamak dah. Hah? Iyo, barati iyolah kurang kaji niniak mamak dah. Ya. Niniak mamak tu tahu dibayang kato sampai. Tadi kalau awak baco, pihak idang nan ka tangah umpamo kayu di banaman, rasuak palanca lah cukuik, barih balabeh lah takana, ukua jo jangko lah sasuai. Tingga dek tukang karajo, kilek jo bayang kito pakai, pulang maklum barangku jo. Weh, tu pidato anak mudo tu, ndak ado bagala pangulu di rumah buliah tu. Sahinggo imam jo manti di rumah tu buliah tu. Ilang, ilang Minang ni, Pak. Iyo. Lain dibayang, urang tu ndak paham. Hah? Lain dibayang, itu urang tu ndak paham tu. Iyo, pisau ko ndak basah, tantu iyo. Paliang randah bayang ko, ah. Pihak di idang nan ka tangah, lah tibo di adapan angku, tibo di muko nan basamo. Rupo lah samo kito liek, raso nak samo dirasoi, pulang maklum barangku jo. Kalau babayang juo, Wan. Hah? Ah. Anak-anak takah tu mah. Bukan nasi nak. Umua 6 taun nyo, baru bajapuik ka laman induaknyo. Ini aia suah tangan ndak? Ndak itu. Ndak pakai anak-anak itu. Kalau ka batarangan jo, leh, urang tu pakai anak-anak tu. Jadi, manuruik ambo, dek karano lah pukua 1 ari, ya. Alah lewek lah 10. Hanya di pantangan pangulu, ah. Sabananyo. Marusak namo pangulu, ah. Hah? Nan marusak namo pangulu, kiro. Nan marusaknyo? Ah, iyo, nan bata kari, nan ikek jatuah tu, ah, lah sifat ruponyo.